I say to the whole world, India will identify, track, and punish every terrorist. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, nkhani ili pano ndi breaking news. India yapulitsa malo okwana 9 ku Pakistan poganizira kuti malo amenewo ndi mmene muli zifwamba, magulu azifwamba aja. Ndi nkhani ikuti bwanji chachitika njani nanga zimene zizi why. Anyway, maiko osawiwa akutengedwa kuti ndi maiko amphamvu kwambiri. Why? Chifukwa kuti dziko lina lililonse mwa maiko awiriwa ali ndi zideze za nuclear weapons. Nuclear imene akuwaletsa anthu ena okhala nayo ija iwowa ali nayo. Why? Because akumvera malamulo a ma Americans ndiye nawo. Ukamamvera palibe vuto, amakulola kuti utokhala ndi nuclear. For Iran sikhala ndi simamvera yowaja, then amakhala kapasa ma restrictions komanso ngati ma sanctions zibala kuti simungakhale nayo ndi chiopsezo kuti you understand. Pamene ku India ali nayo nuclear, pamene ku Pakistan ali nayo nuclear. Anyway, anthu awiri amene wawa kukangana kwawo kunayambira pati nanga chikufuna njani. Anyway, let me take you back muzaka za mbuyozo kale kwambiri 70 years ago, pamene atsamunda amene anabwera kwa Africa aja nawonso kumene kuku anayendera koso adafika. Ndi nthawi imene adafika pali dera lina lake limachedwa kuti Kashmir. Dera limene lili ndi dera lona kuti ndi lolemera ndi zipatso, lolemera ndi zaulimi, lolemera kwambiri. Dera limene lichedwa kuti Kashmir kuli nthaka yabwino, kuli zinthu zabwino, koma malo amene wawa ali pakati pa India ndi Pakistan. Ndi makamaka anthu amene wawa azungu atsamunda amene wawa pochoka malo aja anawasiya kuti anthu aja agawane, ena atenge uku ena atenge uku, malo ochita kuti Kashmir. Malo amene aja ndi amene anayamba kutsa nkhondo kuyambira 70 years ago. Zaka 70 years zapitazi akhala akumenyana nkhani yake kulimbirana malo amene wawa. Anyway, zimene zinautsa magulu ona kuti chifukwa chena kuti ku India ambiri, ku India timvesane pano, ku India anthu ambiri ndi Mahindu. Mahindu ndi anthu aja amene amapembedza ng'ombe, amapembedza kwambiri mulungu zinde sekwenikweni, iwo basi amakhala ndi zikhulupiriro zawo. Anyway, imeneyo ndi chikhulupiriro chawo chimenecho Mahindu amenewo. Ndi aja amene amati munthu akamwalira amamuotchaja amene aja. Pamene ku Pakistan kundithu majority ndi Islam. Anyway, akumana ena akufuna atenge Kashmir. India ifuna atenge Kashmir, komanso Pakistan ifuna atenge Kashmir. Ku Pakistan kuli majority ya Islam, uku ku India kuli majority ya Mahindus, right? Zinapekeza kuti zimene zikupanga create magulu okhangire akulowera ku chipembedzo, koma actually kukangana uku sikokhuzana ndi chipembedzo china chilichonse, komano ndi kokhuzana kolimbirana malo a Kashmir. Anyway, ku Pakistan kuku, mbali ya Pakistan kumene kuli Islam kuku, kunapeza kuti kwamba kupangidwa timagulu kuti ayi malo amene awa ndi athu, kenako ndi kumakhala ngati nkhani awiri wetsaso pano kuchani ku chipembedzo. Anyway, ku India nawonso anati yayi ifeso ndithu tikhaso tikupanga tikulimbana nanu pofuna kutenga malo amene wawa. Ndi anyway, pa 6 years ago, that was in 2019 kunaliso nkhondo ndithu imene inachitika pakati pa Pakistan ndi India, koma nkhondo imeneyi ndithu inathera malire, sinapitirire yayi. Anyway, chifukwa ma tensions amakula kwambiri, chifukwa anthu amene wawa akakhala kuti akupitiriza zimene akupangazi zithaso pano ukafika
kuti wina akadine barani la nuclear, wina so akadine barani la nuclear. Ndi zikho zokhala zinthu zovuta. Anyway, ndi chachitika pano patsopano ndi chani? Chifukwa ndimafuna kutengeni pang'ono kumbuyoko kuti mudziwe zoti zimachitika njani papa. Ndi chachitika pano ndi chani? Anyway, 2 weeks ago, ku India kunaphedwa anthu okwana 25 aku India. Wachi 26 anali wa ku Nepal. Anyway, muli mosema. Ndeno inali ngati terrorist attack, right? Kunali ka honeymoon, kunali chani, kunali zabile mpaka netu anthu aluza miyo yawo kumene kuli ku India. Iwowa akukhulupirira kuona kuti yayi apanga zimene zizi anali ndithu anthu aku Pakistan kubwera ndikuwapanga attack anthu amene wawa amene ali aku India. Nde nkhani imeneyi ndithu mpaka na Modi amene ali prime minister wa ku India anayankhula mchizungu kuti yayi ife zimene zizi ndithu tibwezera ndipo inuyo musakayikire. Nde nkhani nja ndithu inakafika mpaka na ku USA, inakafika ku America, pamene aku America amene nakuti ngati India angabwezere pakufunika kuti abwezere mopanda kupanga escalate the war, mopanda kuti kupangisa kuti nkhondo ikule kwambiri. Yayi iwo angobwezera ndithu mwa size muyenera kubwezeramo. Anyway, after 2 weeks zinapeza kuona kuti ma Indians usiku wapitawo ndithu should be 5 hours ago, chifukwa inali 1 o'clock. It's about 1 o'clock a.m. usiku mino banda kucha mino tene banda kucha not banda kucha koma khale usiku ndithu. Yes, ndi pamene sopano iwowa ananyamuka ndikupita mu Pakistan ndi ndege zawo ndikukaphulitsa malo kwana 9 amene akukhulupirira kuti malo amenewo ndi malo amene kumachitika ndithu zinthu zaujofamba. Timagulu ta chanchan ta jihadi izi ndizi, timagulu tinantina topanda mayina komano tosedwa amakhulupirira kuti ndi timagulu ta zefwamba. Iwo anakafika ndithu malo amene ajawo ndikuphulitsa basi kenako ndikumabwerako. Anu akewo aitcha operation imeneyi aitcha kunena kuti akuti ndi focused operation yongopanga focus iwo target pa zimene iwo akuzifunazo. Sakufuna kuti nkhondo iyi ipitirire kuti ikafike kwa kuti angopanga nkhondo yona kuti tingophwanya malo okhawo amene akuoneka zoti awawa at least ifeyo tikhulupirira kuti zigawenga zimene zapanga chipongwe 2 weeks ago ku India zimachokera minimum. Ndi anakaphulitsa malo amene ajawo. After kuphulitsa kenako basi ndikumapita. Anyway, pamene papa response kapena ndi kuyankha kwa Pakistan kukuti bwanji. Ku Pakistan iwo akunena kuti apapa ndi kuti inuyo nkhondo mwayamba. Mwatilemu ndi kuti nkhondo iyi mwayamba kale ndipo mudikire zotsatira chifukwa nafenso ndithu tibwezera. Nde nkhani ndi imeneyo ndino kuti akuti nawonso ndithu abwezera. Ndi pakhala ngati ndithu uyu wachiponya. By the way, anthu wandithu amayankhula ndithu ziyankhulo zofana ndithu. And ngakhale kuti makambaka especially ngati ku India kuli ziyankhulo zingaponso zina Gujarati chanchani komabe pali chiyankhulo china yake chimene iwo ndithu sometimes zimakhala zovula kuti wasiyanitse kuti anthuwa pamuonekedwe ndi amodzi and thangi makhaso imodzi kupatula kuti kagulu kena kachia Gujarati zambiri. Anyway, ndiye nkhani pakati pa India ndi Pakistan ndi imeneyi. Koma maripoti ena akuona kuti ayi asilikali tsopano aku Pakistan akukonzeka ndithu akuthamangira cha ku boda wake ndi ku Kashmir. Pamene ku India boda yawo atseka kuti yayi kumene kuku kusaduseso wina aliyese ochokera ku Pakistan. Nde remember kuti anthuwa makamaka pa Kashmir pamene pakhala ngati playground. Kashmir imene amakanganayo kumene ndithu kuli asilikali ndi no go zone. Ndi zone imene sikuyenera munthu kuti upiteko. Ndi zone deadly zone.
basi nkhani ndi amabomba chifukwa amakhala kuti asilikali ku India ali konko, asilikali ku Pakistan so ali konko, ena ku northwest, ena ku northern west, ndi amene akukhala akupanga control ku malo amene wawa ochedwa kuti Kashmir. Kashmir si dziko, Kashmir ndithu ndi dera limene ndi region imene ikupangidwa controlled by both sides, India and Pakistan. Komano ndikaderaso kamene kuli rich kolemera mu zinthu za chilengedwezi, nde aliyese amakhala kuti kazipaso kazichanizire kumene koko, nde that's why anthu amakhala busy kuti kodi pamene papa tipange bwanji. Hayi ife malowa ndi athu, ayi malowa ndi akuti malowa ndi athu. Ndeno I know kuti nkhani yake paja most of the time imakhala kuti ndi malo amene ali playground, ena akupitako ena apitako, nde akakomana konko, ndeno ma-update enawo tizi kupatsirana. Komano news ina imene ili yokhumudwitsa kwambiri ndi yokhuzana ndi ku Gaza, pamene Israel yanena kuti ife tikufuna titenge ndithu malo onse aku Gaza, tikufuna onse basi kungokhala ku Israel, onse achoke. Ndi anthu 3 million amene atsala kumene kuku kapati kochepa Gaza Strip, akuti iwo achoke ndithu, akupanga push agenda ya Trump imene ankanena chakuti maiko ena achuluya awatenga anthu amene ali kumene kuwa awasunge m'maiko wawo, kumene kuku akuti amangeko. Anyway, nkhani yoti sikumangako yayi, nkhani ndi yoti afuna angowatenga anthu aja, angowachotsako kenako kuseko kukhale ku Israel. Ndiyebe izozo ndi zimene makamakabe zikuchitikaso ku makamaka ku side imeneyi ku Gaza, ku Israel. And panali nkhani yokhuzana ndi moto umene ukuyaka kwambiri, chayatsa moto sichikudziwika. Ndi nkhani zone kuti most of the time imafuna tizizikampa kwambiri, komano vuto anti nkhani zokhuzana ndi madera amene wawa amazipanga censored. Imagine pakana panopa tikunena pano mpakana panopa Al Jazeera ku Israel anathamangitsapo isamapange report anything chochokera kumene koko ku Israel. Nde most of the time akaona kuti pali ma sensors ena, pali china chake chimene zikukamba zokhuzana ndiwowa, then zimakhala very censored. And nakuzana kuti ma warning tinalandira kale ochokera kumene kukuona kuti makamapitirizo kamba za ifeyo kuku tirani tikubolokane no tikubolokane, so muziyankho chonse, you understand. Nde zimene zinithu amachita ndithu anthu amene wawa. Ndiyebe mu report lina akuti anangogwirako munthu wina wake anyamula chigubu ndi majesi ndi zoyatsira, ndi anangomutenga kumusunga mundende, ali amakhulupirira kuti kuizira kuti amene ndi amene wayatsa moto, komabe sikuti zili confirmed. Sakudziwa kuti makamaka official result yeniyeni kuti kodi chinapanga moto umene ndi chani. Ndi ukuwatcha ndithu especially so madalaso amene iwaso ma Israel analanda kwalanda ma Palestinians. Ndiye anyway, muli mosemo tizi kupatsani be news zo kuti tione kuti zikhala bwanji. That's why we just tupanga avoid kupereka ma videos, tupanga avoid kupereka ma pictures. You see nkhani zake chifukwa we know kuno zoti sensor yawo ikangoti mbola. Guys, thank you so much, Malawian Cameras.